Bokajan LA constituency hangkang along ke do Northeastern Range Silonijan Forest Range office along kineptang ating pi fanta mukha aningkan pling play ang kupensi avi etitik busi rada tumpen akoy kipialam nang keklang. Kidamtang pinnang aningkan malompen ACF pranapteron ki Japon pen Silonijan Forest Range office sa hemangkang prikjam ahawar malompen aron repen kang hu ating pi ke plaktang fanta amukha pinnang an nepon longlo. Lasopen langdam lo polote Silonijan Forest Range sa hemalongke fanta thengpi bui hup nang je podlo seta non hadak langdam lo polote lahaya thengpi avi non hadak Silonijan Forest Range sa hemadung arai ki doara da tumpen akoy ki wanki lahai ki neptang thengpi amukha kupisi kiwi etlo lapen konat lo posi karju patu mate radang noke ki nepaklang po halapuke joy pen kachojor kachong huthuma puta karju patu Atila haya thengpi arona teng pen le kachojor kalidet loposi ninje ako jongsi arona teng choklim pensi ke jormate oxon ki pipolote sai hem notice board along pabonsi irada phan pachini dak nang chia potlo setan non ke lapukalisi joy pen ajo si thengpi ke thap chong hu pensi kapapon bom titik puta arbo ke thekdun long atum pen Laso fanta thengpi Kolkata long anpale lote dangkep attract ihumalong pen ki jum nai setami lak inkoi kalite lak inkoi rahini an ador doji ahok pet alama bangke lahaya thengpi amukha hadak te bokterai ke do arada tumsi oxon long vek nang jia potlo setan non ke oxon ke long dunji kalisi adung arai ke do atum ke ho komentu ni penta upi ko puson lo ne thangta chini dun wangwe pinlang puta pachini Lasinon ke wangjilang apora hutke lahaya ke neptanga thengpi hadak lokela tumsi oxon tender long do nangji pusi ningjeringti lapen anparta halapu lahorijan malompen Burma thiksa thengpi ke dam chonghu bomlang latum chekloi John pen kumtrok andak pon bomlang Bokajan pen Silonijan Forest Range atum chini dun sita nepdun wangwe laso lama bangki manghu thume melang Kupuson si National Highway thongke pressure cap atowar ki krongput pen ki dam anta ki nepdun wang with deadlo maputa chethan pre Bokajan pen anantirang Karbiangong live